Бір несе күн элек БССР-ның халық артисты Мәжит Ғафури исемендәге Дәүләт Академия драма театр артисткаһы Гүзәл Сәғитованың тууына 80 ел тулды. Ул Башкортстан мәдәниятендә яҡты эҙ ҡалдырған шәхестәрҙең береһе. Әле Гүзәл Сәғитова менән студент саҡтан бергә ижад иткән коллегаһы, дуҫы, БССР-ның халық артисты Муллаян Сыярғоловты ҡунаҡҡа саҡырҙык. Хәйерле иртә, Муллаян Латай. Хәйерле иртә. Рәхмәт саҡырғанығыҙға, рәхмәт шул йылмайып ултырғанығыҙға. Мин дә халҡыма рәхмәт әйтәһем килә. Йылмайып халыҡтарға ысын күңелдән рәхмәт әйтәһем килә. Осрашырға яҙһын улар менән сәхнәлә. Бер йылмайың үҙен итра донъяла. Рәхмәт, Муллаян ағай. Бына Гүзәл Бөрхановнаны беҙ күбеһе тамашасылар сәхнә йондоҙо тип беләбеҙ. Ә тормошта ниндәй кеше ине ул? Тормошсан ул тәбиғәт тарафынан берилгән бер бөйөк шәхес ине. Тормошта ла кеше, сәхнәлә кеше. Ундағы булган тәбиғәт биргән, унда булган ике сифат. Аҡыл, йөрәк, мына икеһе бергә ҡушылып, халыҡҡа һәр ваҡыт өләшә торған сәхнәнән. Мына ошондай сифаттары өсөн Гүзәлгә рәхмәт. Мына шундай саҡырғанығыҙ өсөн рәхмәт. Мына Гүзәлдең туғандары, дуҫтары, яҡындары, ауылдаштары, Башҡортостанда аны белмәгән ауыл юҡ. Мына шуның өсөн шул Гүзәлде иҫкә алып ултырыуыбыҙға бик зур рәхмәт әйтәһем килә. Сөнки ул бөйөк шәхес һәм бөйөк актриса ине. Бергә уйнаған ролдәрегеҙҙе иҫләп китһәгеҙ ине. Бергә уйнаған ролдәр беҙҙең менән уға тиклем әйтеп үтәйем әле. Мәскәүҙә уҡығанда Гейерманстың «Ышаныстың хәрәкәте» тигән спектакль булды. Дипломный. Мына шул дипломный спектакль шул тиклем юғары кимәлдә барды. Хатта беҙҙе уҡытҡан профессорҙар илап ултырҙылар. Ул бит мөғжизә. Был бит Гүзәлдең бөйөклөгө. Шестяков деген профессор тороп, браво, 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 башкиры! Мына ниндәй кимәлдә Гүзәл үҙен күрһәтә алды. Ни өсөн тигәндә был тәбиғәт тарафынан, халыҡ тарафынан, ер тарафынан бирелгән бөйөк талант. Талантты бер ваҡытта ла аны үлтереп тә булмай, аны юҡҡа сығарып та булмай. Ул мына әле һөйләшеп ултырабыҙ, мына күҙ алдымда Гүзәлдең мына шундай. Студент саҡта һеҙҙең иҫегеҙҙә ҡалған Гүзәл Сәғитованың ниндәй этюды бар? Этюд дигәндә мына иҫкә рәхмәт. Улар Шамил Рәхмәтуллин белән баҙарға китеп баралар. Мына өҫтәл бит, өҫтәл. Шу өҫтәл алар ултырғанда арбаға гәнә. Улар һикереп баралар, нитеп баралар, атты ҡыуып баралар. Шул тиклем мына ул этюд бөтөн Мәскәү сәхнәләрендә барды һәм барды ул. Мына шул иҫтә тороп ҡалған. Уларҙың мына шул тиклем икеһенең бергә йәшәүҙәре, бергә бөтөн мына профессорҙа ҡул сабып ҡарай торғандар. Мына шул просто аның мына шул тиклем таланттар бергә йәшәгәндә сәхнәлә ул бит ҙур бәхет. Мәскәүҙә Малый театрҙа булған Малый театр дигәндә, Малый театр еске төшөрҙө, рәхмәт. Беҙ Дударовтың «Эңер төшкән» тигән спектаклен уйнап йөрөйбөҙ. Ауылдарҙан райондарға, ауылдарҙан ауылдарға. Шунда Сәғитованы тотоп алды бер йәш кенә хатын. Мен спектакльді ҡараным, бик зур рәхмәт. Мен был спектакльді Малый театрда ҡарағайным. Һеҙ Малый театрда ҡарағанда күп мәртәбә юғарыраҡ уйнанығыҙ. Шул тиклем ҡыуанам, что беҙҙең Башҡортостанда ошондай ҙур шәхестәр, ҙур актрисалар булыуына. Мына шул Гүзәлдең, мына шул бөйөклөгө Малый театрдан да уҙып китте. Ул бит ҙур мөғжизә. Бына бит Мәскәү ҡалаһын беҙҙең башҡорт студенттары тетрәндереп ҡайтҡан, эйеме? Башҡорттар алар ҡайҙа ғына Ҡыҙыл майҙандан үткәндә лә бит иң алдан Гүзәл бара торғайны. Милли кейемдә, йылмайып, көлөп, онда фотоға төшөрөүҙәр. Һуңынан урам тулы беҙҙең гитис
студенттары милли кейімді. Мына осы яқтан ол бүйіклік. Халықтың Қызыл майданда өткендің хатирелері студенттарының бигірәкті матур өткен сақтар болды. Көліп, жылмайып. Ол біздің өсі Қызыл майдан ниндейдер бір бүйіклік еді. Тазалық. Білеубізсе, Гүзел Сагитова ижадында көп түрлі рольдар, реалистик рольдар, төп рольдары емі, әсә рольдарын, образдарын ол бик хейбәт сағылдырғаны ебет, Мулайанлатай? Аның диапазоны юқ. Ол табиғатыға берген комедиянла хейбәт етіп ойнан, трагедиянла хейбәт етіп ойнанын, сөнке ол шул тиклем. Кисә турahында нимә әйтеп үтер инегез, Мулайанлатай? Кисә турahында. Кисәһе үттеме, хәтер кисәһе? Хәтер кисәһе білмейм, өттен мекен, өткәрзәр мекен, ул театрдың эше, мана шуның өчен. Рәхәт, Мулайанлатай. Хөрмәтле телевизор караучылар, бездә студияла кунакта Бай СССРның халык артисты Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры артисты Муллаян Суяргулов булды. Әлеге худ яңалыктар хезмәтенә бирелә. Унан һоң минең коллегам Дмитрий Каретко сәламләр.